Moikhan sob jane Nagaland te road problem ase, pothole problem ase, kote kote jale bi rasta biya, kote kote jale bi potholes. Central government para etu sanction rasta khan banabo karne, maintenance kuribo karne etu khan sai na nasai, na state government para etu khan apply nokore. Etu report ekta khas sabo, etu report tu media te ulaise, alag alag media houses te ulaise, full report apni khan ke etu share kuribo. Tu December 2020 te Union Ministers Nitin Gadkari para highway roads etu inaugurate kurise. Inauguration kura time te tai para etu detailed report dise. To tai para koa tu 6 years te central government tu almost 12,000 crore etu road banabo karne, highway khan project karne Nagaland ke approve dise koi kena tate pai janai dise. To precisely 11,711 crore etu sanctions kurise. 6 years bitor te road khan banabo karne, road khan maintenance kuribo karne Nagaland ke approve kurise koi kena tai janai dise. Tate 14 project December 2020 te etu foundations lagai dise at the cost of 4,127 crore rupees. Imphal to Dimapur rasta banabo karne, Kohima to Phek aro Myanmar, Burma, etu rasta, etu connectivity, etu khan state district bitor te connectivity rakhibo karne etu dise. Developments of road in Dimapur and other district, etu khan project approval kurina ase. Dimapur city development kuribo karne maintenance karne 1,598 crores allocations nalui approve dise koina tai tate para janaise. Etu logote 16 project in the making at the cost of 7,955 crore rupees. Satta aro seven project tendering stage te ase koise, at the cost of 966.75 crore rupees. Tendering stage te ase koise seven project tu. Aro 2020-21 te 11 project, 2,127 crore approve kurise koi kena tai tate janaise. Another five more projects are in the detailed project reports te ase koise. Five more project at the cost of 6,000 crore rupees. Etu report stage te ase koi kena tai tate janaise. Aro August 2020 te 13 project karne etu foundations, laid foundations kurise at the cost of 3,000 crore rupees for 13 different highway project. Etu rasta tu Asetkong Road to Impur Road junctions. Etu rasta khan along with three bridge, etu logote three bridge, Tening to Lekia Road. Etu khan rasta khan banabo karne, maintenance banabo karne 136.96 crore approve kurise. Dikhu Bridge to Amguri, Mokokchung District. Etu rasta banabo karne bi 59.77 crore dise, approve dise koi kena sabole paribo apni khan ete detail reports te. Tuensang to Longleng rasta etu banabo karne bi 188.61 crore etu approve di kena ase, sanctions di kena ase. Hoile bi etu rasta khan tu banaise na bana nai, maintain kurise na kura nai, etu district citizens khan, manu khan hi etu check khan kuribi. Khali paper te hi promise di kena rail fund tu sanction kuri ase na nai, etu tu investigate kuribi, etu khan tu apni khan janibi. The government to declare to be transparent on these issues, whether they are getting the central allocation fund for the development which have been promised by the central government. Hope the state governments will come out transparent in telling the public whether these promises by the central governments are fulfilled or not. To road la problem tu enika ase, man crore central government tu crore crore enika thousands crore sanctions dia tu dikhi ase, paper te tu dikhi ase, tahan dikhai ase. Hoile bi in actuality we have the worst road in the entire Northeast and in the entire country, with the potholes, with kacha roads. Pani girile pura pothole hoise, pura letra. Dhup ulaise koile dhunga para gari bi cholabo napari jai. Hawa aise koile balu para bhorta hoi jai. Our roads are at the worst scenario. The public expect that both the state politicians and the central politicians be faithful enough in applying these funds meant for the developments at the ground level. That sooner we will able to see, we will able to have a fine road, a good road in our state. Thank you for listening. I will see you with another report. Bye bye. Take care.